بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziya 6 tarík, 9 mac, 2022. Rohingya National Education Board or torfóttun ar cíkacíkir morkosor torfóttun házir óiyi añí onorár bái. Foóila cúrut mazé aziya añára saiyúm de Rohingya National Education Board edde Rohingya Language Learning Teaching Center or din bodin dára mehénnot ókkol edde ar sinta fikir gorór hoódde jiníc inor uore añára onorá nozor di ar bafi saiyúm. Fúañre fúañre añára onorár muúntun aibár fúañre uggúa bidiyó loiré házir óiyi, ze bidiyót mazé onorá dekíban hodún nizor zatir muúntun aiyédde nosól ókkolóre cíkka tágoródde endila hodún boro boro maistor ókkol ar boro boro alem ókkole din bodin mehénnot gorédde yían onorá bidiyó cóo ar forman ísaippá onorár muúntun tulí dóra zaibou. Yárfore boóut boóut age dára Rohingya zati ókkole sinta ar fikir gorér elóm ókkolóre hásel ar goríbollá. Dhoilla bodhoilla zalem ókkolór zulúmor zoriya elóm ókkolóre hásel gorí nofaredde becá-becí báiyain ókkol añára lot fai fai tákir. Itarálla yó bidiyó wá bicí zoruri óibo. Elóm ókkol hásel goríbar torika ókkol onoráre aziyar bidiyót mazé añára dhithéilor sáte dahái dibálla kucíc goijjúm. Tóile aiyí hotáre nobarái, age bidiyó wá sai, yárfore zoruri ziyán añárattún thópik asé yíanor uore añára ranin gorí bidiyóre solai niyum. Tóile aiyí bidiyó wá cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorár bái Háfez Muhammod Rofik, Madrasa Hodijatul Kubra, Johanatti cíkacíkir morkosor mazé ekkán bidiyó tulir. A, afor a. Ba, afor ba. Pa, afor pa. Ta, afor ta. Ta, afor ta. Ja, afor ja. Ca, afor ca. Ha, afor ha. Kha, afor kha. Fa, afor fa. Da, afor da. Da, afor da. Ra, afor ra. Ra, afor ra. Za, afor za. Ka, afor ka. Ga, afor ga. La, afor la. Ma, afor ma. Na, afor na. Wa, afor wa. Kinawa, afor wa. Ya, afor ya. Kinaya, afor ya. Nga, afor nga. Naya, afor nya. Bidiyóre cúru edde las foijjonto notani saitó laiggón mor murubbi ókkol, mor ustat ókkol, mor maistor sáf ókkol, aró boro boro añárar dhoilla báiyain ókkol. Acá ummid gorír onorá beggíline bidiyót ki hoiyé dé ar bidiyót keén gorédde jiníccán dhithéilor sáte añáttun buzái diyan hoibó, onorá becók buzít faijjón. Rohingya National Education Board edde Rohingya Language Learning Teaching Center hoódde edunúaye mehénnot edde sinta fikir gorédde eçé bútore kessú zodi unafura asé dé óite gile, ze honó báiyor ar bóinor ar héndila murubbi ókkolor, maistor sáf ókkolor, añárar dhoinna báiyain ókkolottu zodi mocora ókkol dibálla asé dé óite gile, oinno torika loiyóre fonná forar dé óite gile, añárar zati báiyain ókkol, añárar koum ókkol aró dhevelop ói faribó hoódde jiníccán onorár ar mainot mazé zodi asé dé óite gile, añárar fúañre céar gorí faribán. Añára dháke duwá nombóroré tulí laikkín, onorá dekíta laiggán iyór mazé nombór dunúa, e nombór dunúat mazé onorá WhatsApp or zoriya yó zanait faribán. Yátoba onottún WhatsApp nombórot zanattún aró muckil ói zargói dé óite gile, YouTube channel ot mazé tolottú comment gorí ze honó language ore one lekít faribán, yáni Rohingya zubanor yó one lekít faribán. Añára Rohingya koum de yíanolla buli oinno language ottún aró Arobi, Urdu, English, Burmese, ínottún aró añára bicí cúndor gorí buzít faijjum, bicí osposto bábe oinno kiyólla hotár tará communication ókkol gorít faijjum de, héndilla zibá niki nizor mother language asé ibá loiyóre. Yíanolla buli Rohingya zubanot mazé lekíballá fottí ekzonoré aró. Aziyar video ibát mazé añára dhithéilor sáte onoráre dahái diyum de elóm foribár ar torika. Elóm keéngorí hásil gorít fare. Ehón theknolojir zobanat mazé añáttu te eskúlot zaite córom lager, modorasat zaite córom lager, mottobot zaite córom lager, praivét sentarot zaite córom lager. Ei hísafe fonná foribár baiththá torika one loi aññí fottí din esmartfon ziín niki asé, añára esmartfon iínoré estemal gorí, ze esmartfonor mazé añára híndilla dhoilla bodhoilla gan ókkol, dhoilla bodhoilla jiníc ókkol estemal gorí. Kintu onlainor zoriya yó añára becá becí jiníc ókkol cíkit fari. Oinno oinno koume onlain hoóde ibáre estemal gorér, boro boro mastor sáf ókkole, boro boro murubbi sáf ókkole hoóde añára fúni táki elóm ókkol hásil goríballá, dhoilla bodhoilla bizinis ókkol goríballá. Kintu añárar zati báiyain ókkole esmartfon iínoré dhoilla bodhoilla híndilla betorika estemal gorí óre de asé. Cómoganoré nizor ziyán ekkán thaim asé, hók bosóijja, yáni bicí no, 50, 60, 70 bosóijja ekkán háiyatoré híndilla dhoilla bodhoilla rastat mazé dhoilla bodhoilla wet mazé hosta gorí félar hoódde yíano añára zani tákir murubbi ókkolor icára mazé. Tóile aññí edde onottún yíanoré hon zagat mazé estemal gorá foré, mobail iínoré hon zagat estemal gorá foré, keén keén gorí fare hoódde jiníc ín aññí yó one yó dhoilla bodhoilla page ókkolor mazé dhoilla bodhoilla, ekón ókkolot mazé dhoilla bodhoilla, cenel ókkolot mazé añára din borin dára dekí así, nize no zaní de óite gile. Añára fottí ekzone híinot mazé estemal goríballá kucíc goijjúm. Onottú zodi esmartfon iín asé de óite gile, one elóm foribár torika, onottún easy way, onottún honó mastoror héçe zaa no foribó, honó de asé holom loi, beg loi, eskúlot zaa no foribó. Híndilla onlainot boi boi gorí yó one fonná forit faribán, onor górottu tái one. Dháka nombor di di uún loi kontek goron, one zodi uggúa maiyafua óiye de óite gile, añára uggúa maiyafuar nombor di, zibá Japanor nombor dehá zar, ibá uggúa maiyafuar nombor, one zodi maiyafuaire kilip diyo de óite gile, yáto kol maijjo de óite gile, maiyafuainde risib goríbo. Yáni one zodi morotfua uggúa óite maiyafua boni zodi kol maijjo de óite gile, hítarar mazé morotfuain asé, ítara risib gorí onor loi hotá ókkol hoibó, onorare de ki no goríbo, ocánti óde híndilla hotá ítara no hoibó. Ar zodi lekin one zodi morotfua óiye de óite gile, ze honó Bangladecót, Malaysiat mazé, Saudi Arobot mazé, ze honó zagat mazé, zibá Bangladecór nombor dehá zar, ibát mazé taalukot gorí fonná foribálla one yó hissá loi faribán. Ar fonná ibá hunnúa, añárar koumor, alok koumor, ar alok báca ibá añárallá bicí zoruri buli hoi murubbi ókkole hoór. Zilla niki Inglicot mazé hoódde óite gile language hoóde ibá bóle uggúa medicines. Language hoóde ibá bóle like medicines. Ótte ene zibá niki báca asé ibá uggúa bóle medicinor dhoilla, yáni dabair dhoilla. Añárattú zodi language nái de óite gile añára honó ekkán jinícoré forók gorí no faijjúm. Yáni language nái mani índilla language no. Ze language niki añárattún, añára uggúarottú zat, añára uggúarottú koum, añárattún alok koumor ar alok báca tákon beca beci zoruri. Tuñí zodi ehón soó de óite gile Arobi bácare Rohingya zubanot banaiyúm, tuáñr loi ere Arobi foró en óite gile beci muckil ói zagói. Mosolon, tuñí zodi 3 bosór, 4 bosór, 5 bosórottú loi dóri 15 bosór foijjonto, 20 bosór foijjonto uggúa fuare tuñí mottob foró de óite gile, yáni 15 bosór, yántun 5 bosórottú loi 10 bosór foró de óite gile mottob, híbaye Kuran Córif yátoba dui hótom, ek hótom dit fare, yátoba uggúa duwa híndilla kitab fori fare, híndilla Alif Be kitab, Foila kitab, Tali Salam, híndilla hoggúa kitab foró de asé híbaye kontrol gorit fare ar forit fare. Híndilla zaiyóre de óite ibáre dusra ekkán jinis zodi forá de óite gile fori no fare. Híndilla 10 jomat moloi fonná foronor baade, boro boro alem ónor baade yó, boro boro moloi sáb ókkole hoóde añára fúni táki de, híndilla ekkán siñçí lekí no fare, hútba fori no fare. Boro boro mastor ókkol 10 bosór fonná foronor baade yó híbaye ekkán bála gorí siñçí lekí no fare, ekkán dorhásto lekí no fare hoódde yíano añára zani tákir. Te yíanor zoriya añárattún alok koumor alok báca hoódde ibáre tuñí zodi prai 3 mac, guarantee 4 mac foijjonto óite gile onor zubanot mazé one siñçí lekí mone hoódde jinis ínoré onottú ziín niki guzaredde, onor dilor mazé guzaredde jinis asé, feeling ókkol beggín zahér gorit faribán. 1984 ar 82 yát bout házar házar bosór age dara murubbi ókkole hodin hotá ókkol hoódde, ín beggín note gorí eri historical kitab banai muúntun aiyédde generation ókkolla eri zait faribán. 4 mac fonná foille óni ki ze, 4 mac foille onorgá one nize baze kitab ore toiyari gorit faribán. Ar zuban íba éilla kalla asán, añára zodi saidde óite gele, ze honó uggúa language ore, ze honó uggúa bácare zodi añára cíkito saidde óite gele, añárattún báca híba, añárattún báca híba cíkile sairgán jinis zoruri, beca beci important sairgán jinis. Yar fore héntun inor branch ókkol, yáni théila ókkol aró bout dhoilla nelait fare, kintu nelonottún aró sairgán jinis beci important. Ek nombor ot mazé óilde reading ho writings. Reading and writings duniyanor hoidde óite gele uggúa óilde leká, ar uggúa óilde fora, ar uggúa óilde speaking. Honó uggúa word ore cíkki, ar híbar de asé speaking, ar speaking ar de asé reading. Speaking edde reads hoódde jinisán Read hoódde jiníccánoré loibar age añára speaking hoódde jiníccánoré añára zaiyar fore de meaning. Sairgán jiníc añáráttu zoruri. Ek nombóror mazé óilde leká, dui nombórot fora, tin nombóror mazé hoó, fora uggúa, hoó uggúa. Sair nombóror mazé óilde mani. Añára hoón jiníc zani fai faron ze, añáráttu étuán jinícoré cíkonnanottún añára sairgán jinícottún diyán jiníc already añára zani. Ek nombóror mazé word híbar mani añára zani. Dui nombóror mazé añára hotá un hoói zani. Ar diyán jiníc añára nozaní. Nozaní de ín ki ki hísabe ínoré uzu ekká nozor di. Ek nombóror mazé word ínoré fori nozaní. Dui nombóror mazé ar lekí nozaní. Leká edde fora diyán jiníc zodi aññí edde onor bútore aní fari zodi gele Rohingya zubanot mazé añára ehónor website ókkolot mazé Arabic ne lekér, héndilla bodhoilla bodhoilla añárar website ot mazé lekér Rohingya zubanot mazé hóbor ókkol. Hótunot mazé héndilla ki óiye hoódde, hon decót mazé ki óiye hoódde, héndilla news ókkol lekér, boro boro alem ókkole ehónor ottót mazé news ókkol torjuma gorédde, onora WhatsApp or zoriya beca beci lot hoódde Rohingya zubanot mazé translation gorédde. Agor ottót mazé English ot mazé, Burmese ot mazé translation gora óitto, ehónor ottót mazé Rohingya koumor nizor bácare loiyóre nizor koumore fat fat gorí, zara zara gorí buzai der, zara zara gorí ar lekí lekí foóñsai duniyai kúna kúna. Google Chrome, zedún niki YouTube or ehón, online platform asé, fottí ekkán platform mazé Rohingya zubanore support gorer. Fottí uggwá Rohingya báiyore aros gorir, añárar bácare añárattún cíkon beca beci zoruri, kiyólla our language is our identity. Zeén niki, zeén ekkán niki añárar decór, añárar national identity card asé, yián óilde national identity card, yián óilde añárar identity. That is our identity. Yián óilde ekkán añárar identity. If zodi ki onora zodi even yiánore zodi ki goródde óite gele, yián deny goródde óite gele, believe no goródde óite gele, yiánore boro boro scientist ókkole hoódde yiánore añárattún beca beci believe goron sa. Ar zodi añára believe no goródde óite gele, 1984 ar 82 dara, yar házar házar bosór age dara zalem sorkare Bormar Mog koum ókkole, ute zalem sorkar no, fuare Mog koum, Rohingya koumore ettorfiya kuni hamala gorat accíl de, e kuni hamala in jari tákibo. Añárattú elóm no táke de óite gele, añárar ze niki identity asé, identity in zodi duniyaittú zodi tara hide gorí félaibar de óite gele, Rohingya koum inore hide goitte beci lamba cómoi no lagibo, lukai félaite beci lamba cómoi no lagibo. Aziyar video re durot mazé furai di félar. Ze hono hotá hoiyé de, hono hotár alfaz zoriya onor dile duk faiyé de óite gele, Allar waste kéma gorí diyon, onottún aññí maf sai, hafzur gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.